Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ntuj los los nag li, nag ib nyuag tu zog kuv ho tuaj saib nplej thiab. Tuaj ntawm pob kws lawm, nplej fab fab kawg li lawm thiab os. Kuv cog pob kws rau nram qab teb no na, kab no ces nws yog pob kws nplaum, kuv twb muab ntais tag, tseem tshuav lub puav thiab tab sis cia ua noob. Ntuj los los nag li tsis pom qab yuav ua li cas li na, tsis pom qab yuav ntais tau noob li thiab os. Ho kab tom no ces kuv cog pob kws txua na tab sis nws twb daj plhaub tag li no thiab os ib tsoom phooj ywg. Hnub no kuv coj nej nrog kuv tuaj mus ntais pob kws thiab tuaj mus saib nplej na. Ob peb hnub no ntuj los los nag tau ib ntus no ces nplej twb loj loj thiab nplej zoo zoo kawg li no lawm os. Kuv kuj ua tau ib nyuag koog hov ntau ib yam li qhov nej pom no thiab na. Li no rau pem ub, lub tsev nyob pem, twb tsis tshua pom lub tsev lawm thiab, nyob rau pem tsob ntoo no kuv ua tau ib nyuag koog li no thiab xwb os. Kuj ua tsis laib ntau thiab ua me ntsis li no xwb. Kuv coj nej tuaj nrog kuv saib nplej pob kws li no na ib tsoom phooj ywg. Tias tau ob peb hnub no ntuj los los nag heev kawg li, nroj los kuj fab fab tab sis nplej los kuj zoo zoo ntsuab xiab doog nkawd tuaj thiab xwb os. No ces kuv coj nej los nrog kuv mus ntais pob kws ua ke na. Mus ntais pob kws coj los coj pais pub qaib na. Pob kws twb puav lawm os. No kuv cog pob kws txua pob kws daj xwb na. Peb Hmoob lub neej nyob pem toj siab ces khwv khwv thiab tseem noj li qub nyob li qub li puag thaum ub os ib tsoom phooj ywg. Peb nyob pem toj roob hauv sab no ces peb tseem noj li qub nyob li qub li yav puag thaum ub tej laus. Yav thaum ub ces luag hais tias thaum ub na no twb yog peb cov xab maim no lawm los peb tseem noj li qub ua li qub yav ntuj thaum ub los li ntawd xwb. Li no ces kuv twb los ntais ib kab pob kws qhov no, no rau tod ces kuv twb ntais tau ib pheej kawm lawm na. Kuv twb ntais tau ib pheej kawm ces kuv yuav mus de zaub thiab de tej taub tej los tso rau thiab twb tau ib pheej kawm li no na ces hnyav hnyav lawm ces tej zaum kuv yuav ev tsis taus lawm thiab mus de zaub los ntxiv thiab de qe taub tej rau ces ntshe tau ib kawg zoj zoj lawm thiab os ces twb hnyav hnyav lawm. Ces mus ko taw xwb ces ntshe yuav mus tsis tau lawm thiab na ces ev li no xwb lwm zaus mam li tuaj ev dua thiab na. Yuav mus de qe taub de zaub tej de ntsis taub tej na. Tej no ces yog taub plaws li, zoo npaum nkaus nej pom ntawm no na. Ntsis taub ces pham dawb paug xwb os ib tsoom phooj ywg. Nrog kuv mus de ua ke na, nrog kuv mus de ua ke thiab nrog kuv tuaj mus ua ke os. Tej me qe taub tej ntsis taub ces mos nyoos no xwb na. Ces kuv yuav coj nej nrog kuv mus de ntsis taub ua ke na. Ib co mos nyoos ntxim qab xwb. Tam no ces kuv twb de tau ib tsuag ntsis taub thiab qe taub noog ntws paj taub sib xyaw daws li no lawm ces coj mus noj ib pluag ob pluag xwb tsis qab lawm ces de me me xwb na. Ho yuav mus de lwm liab thiab de lwm ntsuab lwm noj nyoos tej thiab mam li coj mus ua noj lawm pem vaj pem tsev os. Ntau ntau yam ces noj ib yam ib pluag xwb thiaj li xav noj thiab, niaj hnub noj yam qub xwb los tsis xav noj li thiab os. Peb Hmoob lub neej nyob pem toj siab ces tsuas yog niaj hnub noj khoom tom liaj tom teb khoom tas hmab xaj xwb tsis muaj nyiaj coj mus yuav khoom nram nroog los noj li na. Nrog kuv mus ua ke na ib tsoom phooj ywg. No de tau li no ces ho yuav mus de lwm thiab tso mam li mus tsev na. Ntuj los los nag kawg li na. Los nag kawg li, peb hnub no nplej twb loj loj thiab. Peb ntxhov poog tuaj xwb tsis tau kev mus li os ib tsoom phooj ywg. Kuv mus ntais pob kws thiab txiav quav ntsuas thiab de zaub li no los es tseem yuav mus de lwm thiab os. Es kuv coj nej nrog kuv mus ua ke. ke na. De tshuab rau mus mus tsev, tsaus ntuj li thiab. Cog neeg tuaj de lwm de kua txob no ces yog peb cog cov kua txob txhuv nplej na. Kua txob txhuv nplej, kua txob ntsuab me thaum ub cov laus cog cog ib txwm li na. Peb cog ob peb tsob kua txob, kuv cog tau ob peb tsob kua txob thiab ob peb tsob lwm li no. Ces kuv ho yuav coj nej los mus yos dib thiab na. Hmab dib twb tawg tawg paj li no na. Tej zaum txi thiab los tes tsis tau txi li, tsis paub li. Nrog kuv mus yos. Txi tau ob peb lub dib ntsuab xwb na, tsis yog dib pag dib txaij ho, yog dib ntsuab xwb na. Txi tau ob peb lub li no. Txi lub pem no thiab, tau ob peb lub li no na. Ces coj nej tuaj nrog kuv mus de dib ua ke. Li no xwb, tsaus ntuj lawm tej zaum yuav npaj los mus tsev thiab. Coj nej nrog kuv tuaj mus de zaub noj zaub npuas thiab ntes pob kws thiab de zaub noj li no xwb. Tuaj saib nplej pob kws li no xwb, peb mus tsev ua ke na ib tsoom phooj ywg. Tsaus ntuj lawm thiab ib leeg xwb, muaj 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 khub thiab tab sis nyias mus nyias liaj nyias teb xwb, ces twb tsaus ntuj lawm thiab os. Es nrog kuv mus ua ke na. Tsam no nquab lauj kaub tawg twb quaj quaj lawm, sab tim tid tuaj lawm. Tuaj txog tom tej liaj teb no ces yoov coob tas zog lawm, tshaj cus na, tshaj cus coob cuag li tos tos cuag li tsis zoo, twb tsis zoo thaij neem tsis zoo thaij duab rau nej saib li, yoov tom them heev li. Coj nej nrog kuv saib li no xwb mam li sib ntsib dua. Lob tau nra tag nrho los li no na. Muab tau nra tag nrho los li no ces de tau ib nta kawm lws li no ces yuav npaj noj nra yuav npaj mus tsev xwb ib tsoom phooj ywg. Yoov tom tom li nrog kuv mus tsev ke lawm. Tuaj txog tom teb no tshaj cus coob tas zog li, tsis tau kev ua cas li lawm. De tau dib thiab pob kws thiab zaub ib puas tsav yam ntau ntau, ob peb yam khoom noj khoom haus li no thiab, ces npaj noj pais tsev lawm. Peb Hmoob lub neej toj siab ces ua nplej thiab cog pob kws thiab quav ntsuas ua ke li no na. Ua ntau yam sib xyaw daws li os ib tsoom phooj ywg, coj nej nrog kuv tuaj mus saib kuv tej liaj tej teb tej nplej pob kws li no. Kuv coj nej los nrog kuv ua zaub noj thiab li no na ib tsoom phooj ywg. Kuv muab hau rau ntses lwj li no kuj ntxim qab kawg li thiab os. Nrog kuv saib ua ke os ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus uas nyob rau tuaj tsham rau saum huab saum cua no sawv daws tuaj ncig saib ua si. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas tseem tuaj ntoj ncig saib tsham txog kuv thiab os. Ua tsaug ntau ntau na, mam sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg. Tam sim no na kuv twb muab hau tau rau hauv qhov cub lawm es kuv rau kua txob thiab rau qij rau dos rau txhua txhua yam tauj dub thiab rau ntses lwj uas paj liav na rau thiab ntxim qab kawg li na. Mej saj soj puas tau siav thiab puas tau qab? Puas qab thiab? zov koj ua rau peb noj dua na. Qab tshaj plaws li os, cov zaub txhuaj no na. Li ntawd mas yog tsuav yog nej tseem nyiam noj ces lwm zaus meb mam ua dua. Ces muab tsaws.